Buenos días, doctor. El día de hoy voy a dar a conocer las distintas técnicas de auscultación, tanto en la parte anterior como en la parte posterior de un paciente. La técnica de auscultación de tórax anterior puede procederse a través de 3 posiciones: anatómica, decúbito sedente y decúbito supino. Primero, se debe trazar imaginariamente las líneas que dividen anatómicamente los lóbulos pulmonares para guiarnos en la auscultación. Primero, se debe tomar como referencia el proceso sifoides, que está en la parte verde central. Luego, trazar una línea imaginaria desde el proceso sifoides hacia la línea axilar anterior izquierda, como le indica la línea de color tomate. Y de igual manera, trazar una línea desde el proceso sifoides hacia la línea axilar anterior derecha. Esto nos sirve para delimitar las divisiones lobulares de los pulmones. Como sabemos, el pulmón derecho posee 3 lóbulos, por lo que se traza una línea horizontal solo sobre el pulmón derecho, como lo indica la línea roja, lo que indicará la localización del lóbulo medio. Y lo que se procede será graficar imaginariamente la referencia de la línea basal lobular de ambos pulmones, como se lo observa en las líneas verdes inferiores. Después de haber trazado las líneas imaginarias para auscultar el tórax anterior, vamos a conocer el primer sitio de auscultación. El primer sitio de auscultación va a ser sobre lo que es el músculo esternocleidomastoideo, debajo de la fibra del músculo trapecio y sobre el borde supraclavicular. Entonces vamos a escuchar tanto de la parte izquierda como de la parte derecha. El segundo punto de auscultación es debajo de la línea media clavicular. El tercer punto de auscultación va a ser en el lóbulo superior, tanto izquierdo como derecho. El cuarto sitio de auscultación va a ser sobre el lóbulo medio derecho y sobre el lóbulo superior izquierdo. El punto 5 de la auscultación va a ser inmediatamente debajo de la línea mamilar, cerca del séptimo espacio intercostal. Aquí ya se van a poder evaluar lo que es los lóbulos inferiores, tanto del pulmón izquierdo como del derecho. Y como sexto punto de auscultación, vamos a colocar nuestra campana lateralmente a lo que es la línea basal en la línea axilar anterior, de esta manera. Para auscultar el tórax posterior se pueden utilizar 2 posiciones, tanto la anatómica o la decúbito sedente. Es importante valorar dentro del área intraescapular y debemos recordar que el lóbulo medio no se puede auscultar por la parte posterior. Como lo indican las líneas moradas, se deberá graficar una línea imaginaria por el borde medial de las escápulas. Y como lo indican las líneas de color verde, se marcará la zona intraescapular, la cual se expanderá al abducir las escápulas. Después de haber realizado las respectivas líneas en lo que es la auscultación del tórax posterior, vamos a colocar nuestro primer punto de auscultación, que va a ser en T1. El segundo punto de auscultación va a ser ubicarnos entre T2 y T3. El tercer punto de auscultación será colocar nuestra campana en T4, en donde aquí se auscultará al nivel del lóbulo basal. El cuarto punto de auscultación va a ser entre T5 y T6.
El punto de auscultación número 5 se va a ubicar entre T7. El sexto nivel de auscultación va a ser auscultar a nivel de T8 por lateral. Y el punto de auscultación número 7 va a ser debajo del punto número 6 a nivel de T9, de igual manera por lateral. Murmullo vesicular. Tiene baja intensidad, es de un tono grave, como un murmullo, se localiza en el pulmón periférico, en su base, y se escucha mejor en la inspiración. Murmullo bronquial. Sonido de tono agudo, intenso y áspero. Se localiza en la región anterior sobre la tráquea. Murmullo broncovesicular. Sonido de intensidad moderada y de tono medio. Se localiza entre las escápulas y por fuera del esternón, entre el primer y segundo espacio intercostal. Suaves, breves y discontinuos. Se escuchan mejor en la inspiración y no desaparecen con la tos. Se localizan en la base de los pulmones y en los lóbulos inferiores. Es un signo positivo del primer periodo de la neumonía, del edema agudo pulmonar, de la fibrosis pulmonar y del pulmón congestivo de la insuficiencia cardíaca izquierda. Son sonidos fuertes, continuos, ásperos, roncos y graves. Se los puede escuchar de mejor manera en la inspiración y se modifican con la tos. Se localizan en la tráquea, bronquios y en la mayoría de la región pulmonar. Es un signo positivo para la bronquitis crónica, la bronconeumonía, la tuberculosis pulmonar y broncoectasias. Son sonidos superficiales crujientes, ásperos, que se escuchan en la inspiración como en la expiración. No desaparecen con la tos. Es un signo positivo para procesos inflamatorios de pleura agudos o crónicos. Aparecen en la pleuritis, embolismo pulmonar y neumonía. Sonido continuo de tono agudo. Se escuchan mejor en la inspiración y no se altera con la tos. Se localiza en todo el campo pulmonar. Es un signo positivo para el asma alérgica, la neumonía, la bronquiolitis y los tumores en los bronquios.